tháiren loféladde étalla tobdili aiyédde. Keén? Tobdili ailé mosóite mosót kúli dibo. Ól Bormár mazé emma tháiyen ókkol loiféladde étalla tobdili aiyédde. Tobdili ailé mosót kúli dibo né? Kuffare. Yián demake lone tuáñrar. Army Brotherhood e maronor zoriya tobdili ókkol aiyédde. Yián tobdili aiyónor ekkán sobob óilde, ól Bormár mazé pablik e military re baijjai baijjai, tarár thémma ókkol, théng ókkol, tarár zate gáñthi ókkol, sekkem ókkol, tarár kuwotore loiyaré hótom gorónor zoriya e tobdili ókkol aiyédde. So, number one. Number one. Number two, Arkanor mazé Arkan Army Brotherhood e maronor zoriya tobdili ókkol aiyédde. Dikká. Arkan Army Brotherhood e maronor zoriya tobdili ókkol aiyédde, subhanallah. Ó Allah. Ó Allah. Ó Allah, endilla kuffar more no daháis. Kiyá? Islamor din hoóde íba Allaye baade honíkiye modot gorí farer, honíkiye tobdili gorí farer, en hoóiyoré zora sadudi tuñí mone mone ainnó, maincóre fúçai hoó no foribó. Tuáñttú sák gorí iman giyói. Tuñí beiman, tuñí dinottú giyógoi. Tuáñttú honó din nái, tuñí aññí hoóidde no, iín Kurane hoódde, Allah baade hoódde ki, mohluke mohlukore nafa nuksan di no fare. Tóile tobdili Moge maronor zoriya, Mog Bormaye tháiren ókkolot, Borma, sairó dahottí PDF ókkole mariyóre tháiren ókkol lofélon. Arkan Army Brotherhood ókkol, Brotherhood ókkole maronor zoriya Arkanot tobdil aiyédde. Bormar mazé tobdil aiyédde no, Arkanot tobdil aiyédde. En hoóyor fóti fóti iman giyói. Kiyá iman giyói de? Allah baade tobdili hoóde yián hunikiye aní no fare. Allah baade tobdili hunikiye aní no fare, sirif Allaye fare de. Yián zodi en hoitó ya, dhákor dhukor bekkúne marer, Ruáingga koume yó mehénnot gorér, tóile Allaye koumor mehénnot buzí, koume dec thuar diyan hók hót ót fai, Allar hókum, Allaye behétor yíanoré koume saát de yían buzí, koume Allaye ekkán hoódde tui nizoré nize mehénnot nogoríbi, aññí toré bodoli nodiyúm. Koume mehénnot gorédde yían Allaye buzédde, Allaye zanedde, Allaye sinédde, hoói faredde, hétolla bodoli dedde. Yián hoitó iman nozaitó. Uán hoiyé de, hétolla iman giyói de yían honnán soóna. Lige military re baijjai baijjai, tarár thémma ókkol, théng ókkol, tarár zate gáñthi ókkol, sekkem ókkol, tarár kuwotore loiyaré hótom gorónor zoriya e tobdili ókkol aiyédde. Number one. Number one. Number two, Arkanor mazé Arkan Army Brotherhood e maronor zoriya tobdili ókkol aiyédde. Tobdili ki aiyér? Kodi ókkol idedde aiyér. Tobdili ki aiyér? Mosjid idde asé, dóro, kúille, military, ar military kúlok, de kúlok, kúille. Moto rosmi elan no, mani legal bhabe hono announcement goijjé de no, hono yun zada asé mani declaration goijjé de no, tai uggwá moukattún faida ari. Tai Bormar military tún. Ene, so. Iín, yíanote ki gorí Borma hotá hoiyé, huni giyótte fúinna túinna de óibo, yíano de hono no. Toóu no goi. Baki uán hoiyé de, yían sáfi cirik. Yían sáfi iman giyói yíanor mazé. Yíanor mazé iman nái. Abbar kolma fora foribó. Bormar military ye sobok ibá hontú far? Bormar military ye asé ibá Cék Osadde sebok, tará fonor zoriya tarár bútore tobdili aiyédde. Tarár moksod óilde ki, wokti torore moslahat olla buli tobdili aner, motor Allah taala Arkanor mazé daimi tobdili anibó. Kiyó kengori anibó? Arkanor zominor mazé ettóma zulum setum beci óiye. E zulum setum inor mukabela goríya uçá fore. Yá musolman óile yó bála.